หัวข้อที่จะพูดนะครับวันนี้หัวข้อก็คือ the path to enlightenment. Today the title, he's asked for what's the title of today's talk, and it's the path to enlightenment. เส้นทางแห่งอะไรนะครับคุณทยาความรู้แจ้งหรือรู้แจ้งหรือว่าหลุดพ้นแต่เขาคงไม่รู้ว่ารู้แจ้งคืออะไรนะหรือแต่เข้าใจคำว่า enlightenment นะใช่ครับแต่ว่าน่าจะมีหลายความหมายในSo I just explained that we call this talk the path to enlightenment, but I'm not quite sure that the Thai translation of enlightenment corresponds to your understanding of what enlightenment is. นะถ้ทางพุทธศาสนาเนี่ยรู้แจ้งเนี่ยก็มีถ้าหมายถึงรู้แจ้งเนี่ยจะหมายถึงระดับที่เรียกว่าขั้นสุดท้ายคือเป็นพระอรหันต์ So in the Buddhist understanding, the enlightenment refers to full enlightenment or the last stage of enlightenment, which is called an arahant. แต่ขั้นตอนก่อนจะไปถึงขั้นพระอรหันต์เนี่ยมีรู้แจ้งมันไม่ถึงกับว่ารู้แจ้งเป็นรู้ในระดับที่ลึกซึ้งมีอยู่4ระดับด้วยกัน So, but on the path to achieving this enlightenment, there are actually 4 stages or 4 levels. รู้ที่ว่าไม่ levels of ธรรมดานะเป็นรู้แบบคนธรรมดาเป็นรู้ในระดับที่เรียกว่ารู้แล้วไม่เสื่อมมาเป็นคนธรรมดาอีก This type of knowing is a very special type of knowing on these 4 different levels, because once something is, this truth is understood or known, this understanding or knowledge never deteriorates. It is never something that decreases. It is always known once it is known. ขั้นแรกเนี่ยนะเรียกว่าโสดาบันคือรู้แค่ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา The first level of understanding in enlightenment is called Sotapanna or stream enterer. Such a being knows or understands that this body and this mind are not us. ขั้นที่2เรียกว่าสกทาคามีรู้เท่าเดิมแต่ว่ากิเลสเนี่ยน้อยลงมาก The second level is called Sakutagami, and this means a once returner. Such a person or a being who has reached this level of enlightenment has the same understanding as the first level, except the defilements or impurities of mind have decreased significantly. ความแตกต่างของขั้น1กับขั้น2เนี่ยก็คือขั้นที่2เนี่ยสมาธิจะดีกว่าขั้นที่1 The big difference between the first and the second level is that the second level has far more samadhi, which means a stronger stable observer presence. ส่วนขั้นที่3เนี่ยเรียกว่าพระอนาคามีพระอนาคามีเนี่ยจะไม่มีกิเลสในแง่ของกามราคะเนี่ยจะไม่มีแล้ว The third level is called anagami, and anagami is a non-returner, and a non-returner no longer has any impurities or defilements of the kind where there is sense pleasure. There is no more sense or sensual pleasure remaining. 2ขั้นแรกเนี่ยยังมีกามราคะอยู่ The first 2 levels, there still is sense pleasure. ก็ยังเป็นคนธรรมดาอยู่ครองเรือนแต่งงานได้มีลูกได้ So people at the first and second level can live a fairly normal life. They can be married or get married. They can have children.
แต่พอขั้นที่3เนี่ยนะถ้ายังไม่แต่งงานก็ไม่แต่งงานแล้วหรือถ้าแต่งงานแล้วมีคู่แล้วก็จะไม่มีเพศสัมพันธ์แล้ว Though at the third level of enlightenment, the non-returner, with there's no more sense pleasure left or sense desire, there's no more sense desire remaining. Such a being, if they're not married yet, would not get married. And if they are married, then the sexual relations would cease. และความพิเศษของขั้นที่3ก็คือว่าสมาธิสมบูรณ์ And the really special thing about this third level, the non-returner, is that the samadhi is complete, meaning the being is completely and utterly in full fruition of the separate or stable observer. ขั้นที่4เรียกว่าอรหันต์อรหันต์เนี่ยก็คือหมดกิเลสทุกอย่างเลย The fourth level is called the arahant, which means the complete extinction of defilements and impurities of mind. ความแตกต่างระหว่างขั้นที่3กับขั้นที่4ก็คือขั้นที่4เนี่ยปัญญายังไม่ถึงขนาดว่าตัดกิเลสระดับละเอียดคือยังพอใจในการเข้าสมาธิเข้าฌานยังรู้สึกว่าต้องเข้าสมาธิจึงจะพอใจคล้ายๆว่ายังรักษาสภาพของความเป็นผู้ทรงฌานเอาไว้ So the difference between the third level and the fourth level of the arahant is the third level still believes they still have desire for deep meditative states and feel that they need to continue to meditate, and they like to hold or keep an observer or meditative state present. ถ้าตายซะก่อนนะเป็นสมมติเป็นคนแล้วเป็นพระอนาคามีแล้วตายซะก่อนเนี่ยก็จะไปเกิดอีกเป็นพระพรหม If someone at the third level should pass away, then such a person would still be reborn again. It would be reborn as a godly deity of some kind, called a Brahma deity. แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยตายแล้วคือตายไม่เกิดอีก But if one achieves arahantship or reaches that fourth level, the final level, then there is no more rebirth. พระอนาคามีที่ตายไปแล้วเป็นพระพรหมเนี่ยนะก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์บนความเป็นพระพรหมนั้นไม่กลับมาเกิดอีก And one at the third level, once they are reborn as one of these godly deities, eventually from that godly deity level, they will become an arahant and then never be reborn. คำว่าอนาคามีเรียกว่าไม่กลับมามีบ้านเรือนคือไม่กลับมาเป็นมนุษย์อีกภาษาบาลีนะภาษาอนาคามีอาคาระก็คือบ้านเรือนท่านเปรียบเหมือนการเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเหมือนมาคอยสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัย So the word anagami actually stems from a meaning about having a house or a home, building a house or a home. And so the non-returner never has a home again, which means that they're never born as a being with sense desire again. They're never born as a human being again. ทีนี้ถ้าเราตั้งหัวข้อว่าเส้นทางสู่ความรู้แจ้งเนี่ยนะเอาระดับขั้นต้นคือให้ได้พระโสดาบันก่อน So if we're talking about the path to enlightenment and we would like to achieve enlightenment, what we have to achieve first is that first level of enlightenment called Sotapanna or stream enterer. พอเป็นโสดาบันแล้วเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยอีกไม่เกิน7ชาติคือเกิดอีกไม่เกิน7ครั้งก็จะไปเป็นพระอรหันต์
if we โสดาบัน attain stream entry, then we will eventually become a fully enlightened being at the fourth level, the Arahant, within 7 lifetimes. It'll take 7 lifetimes or less to achieve it. โสดาบันเนี่ยภาษาบาลีแปลว่าผู้เข้าสู่กระแสคือมันมีกระแสน้ำใช่ไหมพอเข้าสู่กระแสแล้วกระแสน้ำก็จะพาไปถึงที่หมายแน่นอน It's called stream enterer because it's as if someone has entered a stream. Eventually, the stream will take you to the destination with certainty. ตอนนี้เราก็คือทำการฝึกฝนให้เข้าสู่กระแสนี่แหละ So our job is to train in order to enter this stream. How do we train so that we can enter this stream? วิธีมีหลากหลายมากเพราะว่าคนมีพื้นฐานไม่เท่ากัน The way to get to that stream entry is there are actually a variety of ways because there are so many different types of people or people with different foundations in what their aptitudes are. คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงมีมากมายมีสำนวนเป็นภาษาบาลีแปลออกมาว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000. Okay, thanks. So there are so many different ways that some scholars have called it from the old text that there are 84,000 different teachings. ถ้าพิมพ์หนังสือออกมา1ตู้ใหญ่ๆมีทั้งหมดประมาณเกือบ100 เล่ม If we're going to fill a cabinet with all the different books of the Buddhist teachings, it would fill an entire cabinet with almost 100 books, 100 volumes. แต่ไม่ต้องกลัวเราสามารถย่อๆได้ But no need to fear, no need to fret. We can certainly get just a summary of the teachings, and that's right for us. เมื่อต้นเดือนนี้นะหลวงพ่อปราโมทย์เนี่ยเคยสรุปออกมาดีมาก At the beginning of this month, a great teacher, Luang Por Pramod, gave a summary, a really good summary of the teaching. คือพระเนี่ยนะจะอยู่จำพรรษา3 เดือนพอใกล้จะออกพรรษาแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็สรุปแนวทางการปฏิบัติเนี่ยให้พระฟังก่อนที่พระบางรูปจะสึกออกมาเป็นฆราวาส In Buddhist monkhood, there's something called the rains retreat, where the monks stay in their temple for 3 months. And at the end of the 3 months, when some of the monks were leaving monkhood, Luang Por Pramod gave a beautiful summary of the practice for them as they departed. พอท่านสรุปให้พระฟังแล้วท่านก็รู้สึกว่าโยมทั้งหลายก็ควรจะฟังด้วย When he taught that to the monks, he thought, you know what? I think lay people should hear this summary as well. แล้ววันนี้ก็จะเอามาให้ฟังอีกรอบหนึ่ง So we're going to get to listen to this today. การปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยเพื่อสู่เป้าหมายคือรู้แจ้งเลยนะสรุปขั้นตอนสั้นๆง่ายๆได้3 ขั้นตอน So if we're looking to achieve enlightenment, to understand truth with crystal clarity, then we can separate this path into 3 aspects, 3 steps. ขั้นตอนแรกคือรู้สึกตัวให้ได้ก่อน The first step is learn to become self-aware.
คนทั่วไปไม่ค่อยรู้สึกตัว Ordinary people, the average person isn't really self-aware. ความรู้สึกตัวคือไม่เผลอในที่นี้หมายถึงว่ารู้กายรู้ใจณปัจจุบันนี้ So to be self-aware means to know one's own body and know one's own mind in the present. รู้กายหรือรู้ใจไม่ใช่ว่ารู้ทั้งกายทั้งใจนะรู้กายหรือรู้ใจ And this is important. We know either the body or the mind in the present moment. Not both แต่ at the same ไป time. เนี่ยนั่งอยู่มักไม่รู้ว่าตัวเองนั่งอยู่ใจกำลังคิดก็ไม่รู้ว่ากำลังคิด So normally we're sitting here, but we don't actually know, or we're not actually aware that we're sitting here. Or our mind is thinking about something and we aren't aware that the mind is thinking. ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงว่าวันนี้จะทำอะไรไม่ได้รู้เลยว่าร่างกายเป็นยังไงไม่รู้เลยว่ากำลังคิดถึงเรื่องราวที่จะทำในอนาคต Taya, did you catch that? Yes. So as we wake up, usually we do not know aware of our body, and we are not aware of what usually we think of what are we going to do today, but we are not aware that we are thinking as we wake up. คือบางทีคิดถึงตัวเองแต่ไม่ลงปัจจุบันไปคิดถึงว่าเดี๋ยวจะทำอะไรหรือว่ากังวลว่าปัญหาเดิมๆเนี่ยยังแก้ไม่เสร็จ So we think about ourselves usually. We're thinking about what am I going to do later today, or oh, I still have this same problem, I still haven't solved it. And we're thinking about ourselves, but not actually aware that we're thinking, not aware in the present. บางทีก็คิดไปถึงเรื่องข่าวสารที่ได้รับมากังวลกับเรื่องเหตุการณ์ในปัจจุบันแต่เป็นเหตุการณ์ข้างนอกไม่ใช่สถานการณ์คือร่างกายของเรา So we might be thinking about the news and some of the events and crises that are going on. And this is thinking outwardly about other things, but we're not actually aware of ourselves in the present. แต่ความรู้สึกตัวเนี่ยไม่ได้ห้ามคิดนะแต่ให้รู้ว่ามันมีจังหวะหนึ่งมีสักจังหวะหนึ่งที่รู้ว่าเมื่อกี้เผลอคิดอย่างนี้ใช้ได้ Now, being aware in the present doesn't mean don't think. It doesn't mean we can't think. We think, but there has to be a moment that arises after some thinking that we become aware that that is so. We become aware that the mind has been thinking. แต่การที่จะรู้จิตว่าคิดมันรู้ไม่ได้ตลอดเวลา And to know that the mind is thinking, we can't know that all the time. เราก็จะต้องมีก็เรียกว่าเครื่องอยู่ก็คือมารู้ที่กาย We need to have a home base, and that can be your body or this body. คือเห็นกายอยู่ในอิริยาบถไหนเห็นกายเคลื่อนไหวเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ใช้ได้ So we can start with knowing the body, knowing what position it's in, and knowing when it's moving. So that can be very helpful. แล้วพอจิตมันคิดอะไรเนี่ยนะก็คือมันเผลอออกจากการรู้กายไปคิดเรื่องราวอื่นๆเราจะได้รู้ทันว่าอ้าวเผลอแล้ว And then when the mind leaves the body and is busy thinking about other things, then we can clearly know that, oh, the mind has strayed. วิธีนี้คือใช้การรู้สึกตัวแล้วก็อยู่กับโลกไม่ได้ขัดแย้งกับการมีชีวิตอยู่ตามปกติ
So this type of practice is not in opposition to the regular things that we do throughout the day. It isn't a meditation. It coincides with our daily life. We can be aware during it. สามารถติดตามข่าวสารอะไรได้สามารถพูดคุยกับคนได้แต่พอมันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาเช่นพอใจไม่พอใจให้รู้ทันความไม่พอใจหรือไม่พอใจนั้นด้วย So we can still watch and listen to the news. We can engage with people and talk to them, have conversations. But when there are different feelings that arise in our heart, we can know they have. For example, if we feel pleasure from something or displeasure, we can know that has arisen. ฝึกรู้สึกตัวไม่ใช่ฝึกไม่ให้รับรู้อะไรแต่อยู่กับโลกตามปกติแล้วพอมันมีการทำงานของจิตในลักษณะที่ว่ามันเผลอหรือมีกิเลสให้รู้ทันความเผลอหรือกิเลสนั้น So we must be aware of ourselves. It doesn't mean that we have to stop doing things. We just keep doing things, but become aware. We become aware of ourselves. And when any strange feeling or a feeling arises in the heart or the mind gets lost in the stories, we can become aware of that again and again. ครบไหมครับขยะ ครบค่ะ Okay. ทีนี้คนทั่วไปเนี่ยเวลาสมมติว่าคุยกับคนเนี่ยนะแล้วโกรธคนทั่วไปก็จะรู้แต่ว่าคนเนี้ยไม่ดีคนเนี้ยนิสัยไม่ดีคนนี้พูดไม่ดีมันรู้แต่ว่าเขาไม่ดีแต่ไม่รู้ว่าขณะนี้กำลังมีความโกรธ So suppose we're talking to somebody and we start to feel angry. And what will normally happen is we won't recognize that we feel angry. What we'll recognize is that person's no good, that person's mean, or they're being bad, or they're being mean, or they're someone of bad manners, right? We won't be paying attention to the fact that, oh, right now there is anger arising in the heart. It usually doesn't come back to ourselves. หน้าที่ของเราคือฝึกย้อนกลับมารู้ว่ารู้สึกตัวว่ามีความโกรธเกิดขึ้น So our work is to become self-aware and recognize that anger has arisen. รู้ไปแล้วเนี่ยนะไม่ต้องพยายามรู้ตลอดเวลามันรู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มาดูกายคือที่ว่าไม่รู้ตลอดเวลาคืออย่าไปดูจิตตลอดเวลาพอเห็นความโกรธแล้วเนี่ยก็รู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวต่อไปแล้วเดี๋ยวจิตมันจะแสดงอาการอย่างอื่นขึ้นมาอีกค่อยๆรู้อีกทีนึง So when we're being aware, we don't stay aware of this anger. So if the anger comes up, we don't continue to be aware of the anger. We just we get in the know. We know that this anger has risen, and then we don't continue with it. Instead, we can return to what our home base is, which we could notice our body sitting and moving, etc. And then what'll happen is we'll notice the feelings again when it changes or goes away. แล้วความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลให้กับใจให้กับจิตเพื่อที่จะไปรู้สึกตัวคราวต่อไปได้ง่ายขึ้น And this knowing that which feeling has arisen, or like for in this example, the anger, it helps give important information to the mind so that the next time the mind will be more learned or be able to know more easily the next time when anger arises or whatever feeling it is arises next time. คือนามธรรมคือใจเราเนี่ยนะมีส่วนประกอบอยู่4อย่างคือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแปลได้ไหม ได้ครับแต่เขารู้เรื่องไม่รู้แต่ว่าก็แปลได้ เอางี้ในนามธรรมทั้งหลายเนี่ยนะม
มันมีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์มีความจำได้หมายรู้มีความปรุงแต่งเป็นดีเป็นชั่วกับตัวรู้ So there are four aspects or elements of, actually aggregates, of the mind. Okay, one is the feeling of pleasure or displeasure, happy or suffering. That's one aspect. Another aspect is our, we could say, sort of the memory and identifying and knowing what things are. And then there's another aspect, which is all the different good and bad states that arise in the heart, like all the different emotions and such. They're called mental formations. And then there's the consciousness, which is ตัว the รับรู้ thing that ตัวสุดท้ายเป็นตัวรับ receives. รู้ This last one is the thing that receives all the information at the senses. สี่อันเนี้ยนะเกิดดับเกิดดับพร้อมกัน These four things arise and fall together in unison. เวลารู้อะไรเนี่ยไปรู้ด้วยกันแล้วก็ดับรู้ด้วยกันแล้วก็ดับ So when something is known, they know they're all together. They know all together and then they fall away. They know all together and then they fall away. ถูกไหมครับ ทำงานพร้อมกันเกิดขึ้นมาทำงานพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกัน So they all arise together and then they all fall away in unison as well. แต่เราไม่จำเป็นต้องมาคอยสังเกตว่าจิตเกิดขึ้นมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในขณะนั้นนะมันตอนนี้เกินจำเป็น But it isn't necessary to, in each moment, to recognize which four things arose and which type of each. That's much more than is required for this practice. แต่ที่พูดขึ้นมาเพื่อจะอธิบายว่าทุกครั้งที่เราเห็นใครแล้วโกรธเนี่ยนะไอ้ตัวความจำเนี่ยมันจะไปจำว่าไอ้คนนี้ไม่ดีแล้วก็ดับ But the reason he's explaining all this is because what will happen if we're not self-aware and we're just, say, angry at someone and we think, okay, that person is no good. What's going to be recalled or remembered all in unison there as the mind falls away is that this person is no good. That's what will be recalled. ไอ้ตอนจำเลยนะมันทำงานเองเราไม่ต้องไปสั่งว่าจงจำว่ามันเลวไม่ต้องสั่งมันทำงานเอง And these workings are happening by themselves. You don't have to order the mind. Okay, make sure you remember this is a bad person. That's just something that happens automatically upon the experience. อันนี้เป็นธรรมชาติของนามธรรม So this is the natural way that mental phenomena work. นี่ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัวเลยเราก็รู้คนว่าคนนี้เลวแล้วก็โกรธเขาแล้วก็เขาเลวเขาไม่ดีมันจำแต่ว่าเขาไม่ดีแต่ไม่รู้สึกตัว So if we're not practicing self-awareness, then what happens is all we remember is our attention is out at them. We know that they're not a good person, and then mind falls away, and that's all it remembers. ถ้าเรารู้สึกตัวก็ยังมีจิตที่โกรธเมื่อกี้นี้แล้วก็ดับไปจิตดวงใหม่มารู้ทันไอ้จิตเมื่อกี้ที่โกรธนะมันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารู้สึกตัวพอรู้สึกตัวแล้วมันก็จำว่าความโกรธเป็นยังไงเพราะว่ามันทำงานด้วยกันจิตดวงนี้ก็มี4อย่างนี้รู้ว่าไอ้นี้คือความโกรธและจำว่าความโกรธเป็นยังไงไม่ได้จำว่าไอ้คนนั้นมันเลวยังไง Okay, so instead, if we're one who is becoming aware when there is anger in the heart, instead of just merely thinking that person is the cause or that person is no good, what happens is the awareness comes in and follows this anger and sees this anger that's in the heart.
And when this happens, instead of remembering that that person's no good, what is remembered is these four things here, parts, aspects of the mind, work to remember that anger, this is what it's like. This is what anger is like. It studies the anger. เข้าใจไหม Do you understand what he means? อันนะเอาใหม่นะจิตนี้ So จิตตรงนี้ let's do this again. Okay, so here's the angry mind. ส่วนนี้เป็นใจเรานะส่วนนี้เป็นใจเรา This is our heart. ไปรู้คนคนหนึ่ง And we come to know somebody. แล้วในเนี้ยนะมีปรุงแต่งที่ไม่ดีเป็นโกรธ And in here arises a negative mental formation, namely anger. พร้อมกันนั้นมันมีความจำด้วยว่าไอ้เนี่ยไม่ดี And along there with that anger, there's some memory going on that that person's no good. แต่จิตก็ไม่ใช่ว่าอยู่ค้างเติ่งอย่างนี้นะจิตมันเกิดดับมีดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับ In reality, it's not just holding still like this. There's a mind that's arising and then falling away, and then another mind is arising and then falling away. พอโกรธพร้อมกับจำว่าไอ้นี่เลวแล้วก็ดับ So there's the mind, there's the heart, and in it is the mind that is angry and remembering that person's bad, and then falls away. จิตดวงใหม่รู้สึกตัวคือมารู้ว่าเมื่อกี้โกรธ Then the next mind arises, and this one has awareness and recognizes a moment ago there was anger. มันก็จำว่าความโกรธเป็นยังไง It remembers what anger is like. แต่จิตที่โกรธเนี่ยจำว่าไอ้คนนั้นมันเลวยังไง But that mind that was the angry one, this one, that mind that is the angry one, it remembers what that person was like. You see, the aware mind though remembers what the anger is like. ได้เข้าใจละคือไอ้ตอนที่รู้สึกตัวก็รู้ว่ามีความโกรธแล้วก็จำความโกรธว่าเป็นยังไงไอ้ข้อมูลนี่แหละสำคัญ So this mind that is aware is the one that knows what anger is like and learning what anger is like. That aware mind is a very important mind. ถ้าเราเป็นคนขี้โกรธนะไปเจอคนนู้นก็โกรธ Yeah. So if we're someone who's irritable, then we see that person and we get angry. สมมติทีแรกเจอเจสแล้วโกรธ So let's just suppose the first time you meet Jess, you see him and you get angry. จิตดวงที่โกรธก็จำว่าเจสเนี่ยไม่ดี So the angry mind will remember Jess is no good. แล้วจิตดวงนี้ก็ดับ And then that mind falls away. จิตดวงใหม่มารู้ทันว่าเมื่อกี้โกรธ The next mind, if we're aware, will recognize that the mind a moment ago was an angry one. จิตก็จำว่าความโกรธมันเป็นอย่างนี้ This mind will remember, okay, the mind that is angry feels like this or is like this. เดี๋ยวจะไปเจอใครดี เจอ So ริ who ต้า else is there here? Rita. สมมติเป็นคนขี้โกรธเห็นริต้าก็โกรธ So let's assume Rita is an angry person. Right? Whoever she sees. โกรธจิตดวงที่โกรธนี่ก็จำว่าริต้าเนี่ยไม่ดี Okay, so let's suppose we're an angry person, and so then all we have to do is look at Rita and we feel angry, and this mind is just going to remember Rita's bad. ริต้าจะเลวหรือไม่เลวเนี่ยยังไม่รู้นะแต่จิตดวงเนี่ยไปเข้าใจว่าริต้าไม่ดี Now we have no idea the truth value of that if Rita is actually a good or a bad person, but it doesn't matter. Our mind or our heart has remembered that Rita is not good in this case. แล้วก็ดับ And then it falls away. จิตดวงใหม่รู้สึกตัวคือรู้ทันว่าเมื่อกี้มีความโกรธ The next mind arises
and we're self-aware, there's self-awareness, knowing that a moment ago, the mind a moment ago was an angry one. มันก็จำอีกครั้งว่าโกรธเป็นอย่างนี้ And it remembers once again, anger is like this. This is what anger is like. เจสเลวหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะแต่โกรธเนี่ยจริง So Jess, we don't know if he's a good person or not, but what we do know is there was anger there. ลิต้าก็เช่นเดียวกันลิต้าเนี่ยจะเลวหรือไม่จะเลวจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ไอ้โกรธเนี่ยเลวจริง And we don't know similarly if Rita is bad or not, but we know this bad feeling, this anger is bad. ข้อมูลที่เรารู้สึกตัวว่ามีกิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจเนี่ยเป็นข้อมูลจริง The information that there is this defilement that has arisen in the mind, namely this anger, then we know that that's true, that anger is there. We don't know about the person, if it's true or not. เราไปโกรธลิต้าเนี่ยนะบางทีเราเข้าใจผิด So sometimes we'd be angry at Rita, but we misunderstand something. แต่โกรธเนี่ยจริงๆโกรธนี่จริง We misunderstand the truth about Rita, but this anger, we know that it's true, that it's there, that it's bad, and that it's there. และพอโกรธใหม่ก็เห็นอีกโกรธใหม่ก็เห็นอีกมันจะจำความโกรธได้แม่น And then if once we get angry again, and then we know it again, and then we get angry again, and then we know it again, we start to be able to really remember or recall what anger is like. ตอนจำความโกรธได้แม่นเนี่ยนะถ้าโกรธใหม่มันจะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือมันจะรู้ความโกรธนี้แบบอัตโนมัติ So when we see anger in this way again and again, we start to remember it until we can remember or precisely recollect what this anger is like, right? And then what will happen is this amazing phenomenon where the mind will know the feeling in the heart automatically that it has practiced seeing. ตรงนี้เราเรียกว่าสติที่ถูกต้อง This is what we call correct mindfulness. ภาษาบาลีเรียกว่าสัมมาสติ In the Pali language, the Buddhist language, it's called คือสติที่ถูกต้องที่เราต้องการฝึกให้เกิดความรู้สึกตัวแบบมีสติแบบนี้ And what we are looking to practice and to achieve is to have this correct mindfulness or samasati. This is to be aware, to be one who is aware. We have to practice this particular brand of mindfulness. แรกๆที่เราโกรธแล้วรู้สึกตัวเนี่ยเหมือนจะต้องเจตนาย้อนดูตัวเองมีเจตนา So at first, when we're starting to practice to learn and to see this anger that arises, for example, then there has to be some intention to come back and take a look at oneself. เรียกเป็นการฝึก This is called training. แต่พอโกรธแล้วรู้บ่อยๆจนจำความโกรธได้แม่นพอถึงขั้นแม่นเนี่ยโกรธแล้วรู้โดยไม่ต้องเจตนาเลยตอนรู้นะไม่ต้องเจตนาเลย As we keep training, the mind gets angry and we know so, and then it gets angry in another situation, we know so, and looks at another thing and gets angry again, we know so. And as we continue to know and know and know, the mind then begins to remember what anger is like, and the mindfulness arises automatically. And then when the mindfulness arises automatically, there is no more intention in the heart to practice or to observe the anger. ซึ่งรู้อย่างไม่เจตนาเนี่ยสำคัญมาก And being able to know the phenomenon without any intention to know, this is truly vital. เพราะว่าขั้นตอนที่จะเปลี่ยนผ่านจากคนธรรมดาไปสู่โสดาบันเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่เป็นไปแบบอัตโนมัติ That's because this first level of enlightenment, the stream entry, this is something that happens automatically without any intention when it does.
นั่นคือต้องมีสัมมาสติเกิดขึ้นให้ได้มันจึงจะผ่านไปไม่ใช่ว่าอัตโนมัติโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยอัตโนมัติคือเราสั่งสมฝึกฝนมาจนมันพร้อมสิ่งความพร้อมมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติมันก็ผ่าน So let's not misunderstand that we don't have to do anything because it's automatic. We have to train the mind correctly until the mindfulness becomes automatic because of the work that we've put in. And then what happens is this event called stream entry will happen, and then it's like we pass or we cross over and achieve, and the enlightenment happens by itself. นี่แค่ขั้นตอนที่หนึ่ง So this awareness part, that's just step one. Oh, that's ขั้นตอนที่หนึ่งคือพระโสดาบันหรือว่าคือรู้สึก ไม่ ตัว ใช่ขั้นตอนที่หนึ่งคือ มีสาม รู้ ขั้น สึก ตอ ตัวน คือรู้สึกตัว Okay, so just that, what he just explained there, the achieving awareness, that's step one, becoming aware. Just step one. All that. ต้องรู้สึกตัวให้เป็นกลับมารู้กายรู้ใจ So we have to learn how to become aware of one's own body and mind, knowing the body or knowing the mind. ก็เป็นกายและใจณปัจจุบันไม่ใช่กายและใจเมื่ออดีต And this is the body and the mind in the present, not a past version. และต้องเป็นกายใจเราไม่ใช่กายใจคนอื่น And it has to be our mind and our body and our mind, not someone else's. แต่ไม่ใช่ถึงขั้นว่าห้ามเผลอ But it's not, we don't have to become aware, self-aware to the point of we're not allowed to have our minds stray or แต่ให้เผล wander. อเรารู้เผลอเรารู้บ่อย The mind strays or wanders off, and then we know that it happened, and we practice doing this again and again. It strays and we know, it strays and we know. ๆตัวสำคัญก็คือ ไม่ว่าจะเผลอไปไหนก็ให้มารู้กายเป็นจุดตั้งต้น So an important start to this practice is to know the body. So whenever the mind strays, and then we know that it has, and then we're able to become aware of the body and its position or movements again. นี่คือขั้นที่หนึ่งคือรู้สึกตัว So that's step one, becoming self-aware, aware of the body and mind. ต่อไปเป็นขั้นที่สองขั้นที่สองคือสามารถแยกชีวิตออกมาเป็นส่วนๆคือออกมาเป็นสิ่งหนึ่งถูกรู้สิ่งหนึ่งเป็นผู้รู้ The next step, step two, is being able to separate one's world into different parts or components. In particular, there's that which is known, the object that is being known, and that which is knowing the object. คือคนทั่วๆไปเนี่ยพอนึกถึงชีวิตนี้ก็รวมไปเลยว่าเป็นเรา So these different components for regular people, it's just a me. It's not really components. It's just we exist as a regular person. We believe that we exist just as a composite of all these things. We just are all of it, one thing. เรา ที่ฟังอยู่เนี่ยนะรู้สึกได้ไหมว่ามันเหมือนมีเราอยู่จริงๆ So for all of you listeners here, can you get a sense that it feels like this whole thing here, this is a me, that there's a me inside of all this? ตอนเด็กๆตอนเราดูรูปของเราตอนเด็กๆนะก็เกิดเรานั่นแหละมีเราอยู่ซึ่งเราเดียวกันนี่เลย Right? Well, if we see a picture of ourselves, เราเดียวกันนี่เลย if we see a picture of ourselves when we're a kid, right? It might look totally different, but we look at this thing when we're a kid and we look at this picture and we're like, yeah, that's the same person as this one right here. It's the same ที่ feeling เปลี่ยน of คือ me. แค่ร่างกายนี้เท่านั้นเองแต่เราเนี่ยยังเป็นเราอยู่ The feeling is that, okay, the body has changed, but
the feeling, it's still me, the mind is still me in there. ตัวนี้แหละที่เราจะมาแยกมัน This is what we're going to separate or dismantle. ตอนที่เรามารู้กายแล้วพอมีความเผลอคือมันลืมกายออกไปเนี่ยนะเราจะคอยรู้ใจอันนี้เป็นการฝึก So if we're being aware of the body and then the mind wanders off and gets lost in thought, then we become aware that we got lost in thought. That's knowing the mind. Right? Before we're knowing the body, and then we know the mind. เช่นเวลาเรานั่งฝึกกรรมฐานเนี่ยนะเห็นกายหายใจแล้วพอมันลืมคือมันไปเผลอไปถึงเรื่องอื่นตอนที่เรารู้ว่าเผลอเนี่ยมันจะมีความรู้สึกตัวขึ้นมาเป็นขั้นแรก So if we're sitting in meditation and we're trying to be aware of the body breathing in and the body breathing out, and then the mind wanders off and thinks about something, and then we become aware that, oh, look at that, the mind has strayed. We know that the mind has strayed. That is that's the first moment of becoming aware, waking up. พอรู้แล้วก็กลับมารู้สึกตัวหายใจมาเห็นกายหายใจใหม่ Once we're aware that that has happened, then we return to noticing the body breathing again. แล้วก็เผลออีกแล้วรู้อีกเผลอแล้วรู้ซ้ำ And then the mind wanders again, and then we know again. And then it wanders off again, and we know again, and we just keep repeating this. บางทีมันจะพอกลับมารู้สึกเห็นกายหายใจเนี่ยนะพอมันเผลอครั้งใหม่เราจะเห็นว่าจิตมันเหมือนเคลื่อนออกไป If we continue this practice, sometimes we might get the sense that when the mind strays, that it's like it's moving outward to get lost in thought. คือที่อธิบายเมื่อสักครู่ที่ว่าจิตมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปจิตเกิดขึ้นมาแล้วดับไปเนี่ยนะเราน่าจะยังไม่เห็น So what he's explaining is when he was explaining before about how the mind arises and then falls away and rises and falls away, it's quite difficult to see. He's suspecting that none of us see that. เรายังมีความรู้สึกว่าจิตเนี่ยเหมือนไม่เกิดไม่ดับเวลามันไปรู้อย่างอื่นมันก็คือเคลื่อนออกไปรู้ We'll feel as if when the mind isn't arising and falling, but when it knows something, it moves out to know it. เช่นเห็นกายหายใจก็เหมือนอยู่ตรงนี้ So for example, if we're noticing the body, we're noticing the breath moving in and out, we'll get a sense that the mind is sort of moved over here. พอมีเสียงนกร้องมันก็เคลื่อนไปฟังเสียง Or we hear the sound of a bird chirping, and then the mind moves out to meet the sound. มันรู้สึกยังไงก็ให้รู้อย่างนั้นคือไม่ต้องไปบอกว่ามันเกิดดับมันรู้สึกว่ามันเคลื่อนไปก็ให้รู้ว่าเคลื่อนไป So if it feels as if the mind actually traveled and moved out to meet a sound, for example, then we just know it as it is. We don't say, okay, no, that was really arising and falling or anything like that. We just know it as we see it. ตอนเคลื่อนไปเนี่ยนะแสดงถึงความไม่ตั้งมั่นของจิต The movement of the mind out to things is demonstrating the fact that the mind is unstable or not the stable observer. Doesn't have what's called samadhi. พอเห็นว่ามีการเคลื่อนมันจะได้ความตั้งมั่นคือความไม่เคลื่อน Once the moving out to things is seen, then the mind will be the stable observer or have correct samadhi. เหมือนเราเห็นว่าจิตมันเผลอไปจะได้ความไม่เผลอ It's like when we see the mind has wandered off or got lost in thought, then when that's seen, the mind is not lost. เหมือนเห็นว่าเมื่อกี้เราโง่ตอนนั้นฉลาดแล้ว
It's sort of like when we see, oh, a moment ago, oh, I was so stupid, right? In that moment, we're smart, aren't we? อันนี้เหมือนกันเห็นจิตเคลื่อนมันจะได้ความไม่เคลื่อน It's the same thing. So if we see the mind moving out, then the mind that sees it is not moving out. ตอนจิตไม่เคลื่อนคือมันอยู่กับจิตแล้วเห็นสิ่งอื่นเป็นสิ่งที่ถูกรู้มีจิตเป็นผู้รู้โดยที่จิตไม่เคลื่อนไปหาสิ่งนั้น So when the mind is not moving out, it is the mind, the stable observer. In this case, it is the mind that isn't moving out towards the object that it sees. ปกติเวลาเราได้ยินเสียงนกใจก็ไปหานกเลย Normally, when we hear the sound of a bird, our mind goes right out to that sound. แต่พอเห็นว่าจิตมันเคลื่อนไปนะมันไม่อยู่ที่นกแล้วจิตมันอยู่ที่จิตนี่แหละ But when we see the mind move out towards the bird, then the mind that sees that did not move out to the bird. The mind is in awareness, rooted in awareness, or the mind is with the mind. เราเรียกจิตอย่างนี้ว่าจิตตั้งมั่นหรือจิตผู้รู้ We call this mind the mind that is the stable observer or the knower mind. หรือว่าจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้อง Or in Pali, a mind that has correct samadhi. มันหมายความว่ามีสมาธิที่ไม่ถูกด้วย มันหมายความว่าคำเนี้ยมันหมายความว่ามีสมาธิที่ไม่ถูกด้วย Because there is the word that means correct samadhi. That's also implied that there is a samadhi that is the type of concentration that is not correct. Right. The fact. So okay. See. So the fact that this is correct samadhi means there's also incorrect samadhi somewhere, isn't there? สมาธิที่ไม่ถูกก็คือว่าจะดูอะไรก็ไปเพ่งสมมติว่าจะดูดอกไม้เนี่ยนะก็เอาใจส่งจิตไปดูที่ดอกไม้แล้วทำสมาธิกับดอกไม้ So the samadhi that is not correct or not the stable observer is imagine let's say we're trying to concentrate on or be with the flowers, and our attention goes out to the flowers and then stays out there with the flowers. So that's incorrect samadhi. สมาธิแบบเนี้ยมีอยู่เรื่อยๆไม่ต้องรอให้พระพุทธเจ้ามาสอน This type of samadhi, where the mind is out at something and holding attention out there, is public knowledge and is something that was around long before the Buddha. Buddhism or the Buddha was not required to set us for that type of concentration. The Buddha isn't required for that one. แต่สมาธิแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เห็นความจริง This what can we call it, commonly practiced and commonly known type of samadhi or stability of mind where it's stable out at something in that sense is something that cannot lead to wisdom, cannot lead to enlightenment. มันต้องเป็นสมาธิที่เป็นจิตผู้รู้และมีสิ่งที่ถูกรู้อยู่ต่างหากไม่ใช่เข้าไปรวมกับสิ่งนั้น The type of samadhi that we require is the kind where the mind is the stable observer that is knowing an object as a separate entity, not merged with it or out at it and holding to it. นี่สมาธิแบบเนี้ยเราเรียกว่าสมาธิแบบมีจิตผู้รู้น่าจะง่ายสำหรับพวกเรา So it might be easy for us to just call this type of samadhi. We can just call it the knowing mind or the knower mind. ตอนที่เห็นจิตเคลื่อนแล้วได้จิตผู้รู้ขึ้นมาเนี่ยนะเวลาเห็นกายเนี่ยนะจะเห็นเหมือนกับว่ากายนี่เป็นท่อนอะไรสักท่อนหนึ่งไม่ใช่เรา So when we see the mind move out and then we achieve this, or we see the mind move out and we achieve this knower mind, okay? When we then with this knower mind quality observe our own body,
the body will not be seen as us, but the body will be seen as just some sort of mass of some kind. หรือถ้าเห็นใครและโกรธอีกนะมันเห็นความโกรธและเห็นว่าความโกรธเนี่ยไม่ใช่เรา And similarly, if there's a feeling that comes up like anger, when there is this knowing mind that is a separate observer, it will see this anger as just anger, but not me. ความโกรธกับตัวรู้เนี่ยจะแยกกันโดยความรู้สึกเหมือนว่าความโกรธเนี่ยถูกรู้มีตัวผู้รู้อยู่ต่างหาก So in one's experience, in one's knowledge, in one's feeling, it'll seem as these are two completely separate phenomena. There's the anger, and then there's that which is knowing or aware of the anger as a separate entity. คนทั่วไปเวลารู้ว่าโกรธเนี่ยนะมันจะรู้สึกว่าฉันโกรธ Normal people, when they're knowing that they're angry, they'll say, I'm angry, right? Or I'm feeling angry. แย่กว่านั้นคือแกเลวด้วย And or it could even get worse and just say, I'm terrible, I'm a bad person. เวลามีความรักก็ฉันรัก Or if there is love, it's me loving, right? I love this or that. I love him or her. เขาน่ารักจัง Mm-hmm. คนนั้นน่า They're รัก so that person is so lovable. เจสน่ารักจังอะไรเงี้ย Jess is so lovable, for example. เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีสติ So there's no mindfulness in that case. แต่ถ้าเห็นว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปหาเจสจะได้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ขึ้นมา But if you see the mind that is moved out towards Jess, then you will have the stable observer mind or the knower mind arise. มันจะเห็นความจริงว่าเมื่อกี้นี้มีราคะเกิดขึ้นจริง We'll see that a moment ago there was loving or craving that entered the mind. ๆส่วนเจสจะดีจะน่ารักจริงหรือเปล่ายังไม่รู้ไม่แน่ Now, if Jess is actually someone who is lovable or a good person, that's uncertain. แต่ราคะเนี่ยจริง But what is certain is there's loving going on in your heart in that example. ถ้าเห็นตอนที่มันเคลื่อนไปรักเจสนะมันจะเห็นเลยว่าราคะเนี่ยไม่ใช่เรามันถูกรู้ถูกดูอยู่ If we see the mind move out to love Jess, and you'll see that that love isn't us. It is just something that is seen or observed. นี่เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เกิดจิตผู้รู้ So this is one way to achieve that knower mind. คือรู้กายไปเห็นกายหายใจแล้วจิตเคลื่อนแล้วรู้ So be aware of the body, and then when the mind moves out, the things know that it has. บางคนรู้สึกยาก Some people feel that's difficult, บางคนรู้สึกง่าย and for some that's easy. มีอีกวิธีหนึ่งมาเสนอ So there's another recommendation. สำหรับคนที่รู้สึกว่าเห็นจิตเคลื่อนมันยาก For those of you who find it difficult to see the mind moving out to things and to thoughts, there's another method. เพราะว่าจะเห็นจิตเคลื่อนเนี่ยนะมันต้องเห็นตั้งแต่เริ่มเคลื่อนเลยนะ Because if we're going to see the mind move out to things, we have to see it all the way from when it starts to move, right from the beginning. เห็นกายหายใจอยู่เนี่ยพอเริ่มเผลอปุ๊บเห็นเลยเห็นกายหายใจอยู่เนี่ยพอเริ่มเผลอปุ๊บเนี่ยนะเห็นเลยว่ามันมีการเคลื่อนอย่างเงี้ยเรียกว่าเห็นจิตเคลื่อน Right. So in order to truly see the mind moving out, we have to be aware of something, we have to be aware of the body, and then we see it actually sense as if it's starting to move out to thought or to something. ถ้าเห็นไม่ทันไม่เป็นไร
But if we don't see that in time, if our mind isn't quick enough or sharp enough to see it, that's okay. เคลื่อนไปแล้วไปรักเจสแล้วก็ได้ So if we didn't see it on time, then our mind is out and it loves Jess. แต่เห็นจิตตัวนี้รักเจสนะและเห็นความรักเนี่ยด้วยใจเป็นกลาง All we need to do then is that the mind is already out and it's loving Jess. All we have to do is be able to see that the heart has love in it, but see that in an impartial way. เห็นเฉยๆไม่เข้าไปแก้ไขไม่เข้าไปต่อต้านแล้วก็ไม่ตามคือไม่ใช่ว่าไปปรุงว่าเจสดีต่อไปด้วย So we just see it or just see the love that's there present in the heart just as it is. We don't move in towards it. We don't soak into it. We don't continue thinking about why we love Jess, and we don't resist it or force it to try to get it away either. We just know that feeling is there just as it is. ตอนที่มีจิตมีกิเลสอะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วเราแค่รู้แค่ดูไม่เข้าไปแก้ไขขณะที่รู้ดูเนี่ยนะจะเกิดจิตผู้รู้ได้อีกวิธีหนึ่ง So if we're able to just see what has arisen in the mind without any bias and without trying to change it, without trying to fix it, we just see it just as it is, then that knower mind will arise again. It's another way that the knower mind arises. ดังนั้นวิธีก็คือเห็นกายหายใจไปแล้วก็จิตเคลื่อนแล้วรู้ถ้าเคลื่อนไปแล้วไม่รู้ก็มีกิเลสอะไรก็รู้ทันกิเลสรู้เฉยๆรู้ไม่ต้องไปเข้าไปปรุงแต่งไม่ต้องไปห้ามแล้วก็ไม่ต้องไปปรุงตาม So how do we practice this? We can sit and we can sit here and pay attention to become aware of our breathing. And then the mind strays to some topic or strays to something. Then we might have missed, right? We didn't see that the mind had strayed off. But once it has strayed and then a feeling arises, then we just become aware of that feeling that has arisen without completely impartially, without any bias towards or against, without without resisting what has arisen, and also without continuing to follow the story and the feeling of what has arisen either, but just seeing it and knowing it just as it is, then the knower mind will arise. นี่คือขั้นที่สองหมายถึงว่า So that's ขั้นแรกคือรู้สึกตัวขั้นที่สองทำให้เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมา So step 1 is to become self-aware as described, and step 2 is to achieve this knowing mind or this knower mind, this correct samadhi or stable observer. ได้จิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะผลพลอยได้จากการมีจิตผู้รู้ก็คือมันจะเห็นชีวิตแยกออกเป็นส่วนๆจากการที่รู้สึกว่ามีเรากลายเป็นว่ามีสิ่งหนึ่งถูกรู้มีจิตเป็นผู้รู้อยู่ต่างหาก The result of achieving this knower mind is that the world will seem at a distance, in the sense that whatever it is that might arise and that we're aware of will appear as an object at a distance where there is what is known and then there is the knower. There's the knower and then what the knower is knowing. บางคนไม่เห็นอย่างนี้บางคนจะเห็นว่าจิตที่เคยเหมือนเป็นดวงเดียวไปเรื่อยๆนะกลายเป็นว่าเมื่อกี้มีจิตดวงนึงแล้วดับไปมีจิตเป็นผู้รู้อีกดวงนึงเกิดขึ้นมาจิตก็กลายเป็นว่าแสดงความจริงในแง่ของการเกิดดับ Some people will experience this as two things seeming separate, the observer and the observed, or the observing presence and what it is observing. And some people see it from a different angle where the object arises and then that disappears and then the knowing of it then arises. So they'll see the arising of one thing, it's falling away, and then the arising of the consciousness that, or the mind that knows what has just arisen, and that falling away.
Same thing in ถ้า different เห็น angle. ถ้าเห็นอย่างนี้นะว่าเมื่อกี้มีความโกรธจริงๆแต่ดับไปแล้วเพราะตอนนี้เป็นรู้นะขึ้นสู่ขั้นที่ 3 Now, if we're able to see that, for example, the anger that comes up, that it disappears, and then we're able to see a moment ago that was just the anger that has arisen. ขออีกทีครับขออีกทีครับให้เข้าใจชัด คนที่เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะบางทีถ้ายังเป็นขั้นที่ 2อยู่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะสิ่งที่ถูกรู้เดี๋ยวถ้าอยู่ในขั้นที่ 2เนี่ยมันจะรู้สึกว่าความเป็นเราเนี่ยถูกแยกออกมาเป็นสิ่งหนึ่งถูกรู้สิ่งหนึ่งเป็นผู้รู้นี่คือขั้นที่ 2 just explaining this in detail, in the second level, it will seem as if there are two components or two aspects. There's that which is known, and there's the knower presence, and it seems like these are separate things. Right? The sort of me has separated into observer and observed. นี่ขั้นที่ 3ก็คืออาศัยที่เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วนี่แหละมันเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมีความโกรธเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าดับแล้วปัจจุบันเป็นรู้ Okay. In the third stage, we use or rely on this quality mind that is now separated, the knower, the observed, the observing, and the observed, right? To see that the anger, for example, that arises has now fallen away. And what is there now is the knowing, that it happens, one arises and then falls away, and then it's the next thing. มันทำให้ความเข้าใจเดิมๆของเราที่รู้สึกว่าจิตเนี่ยมีดวงเดียวเดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปทางโน้นนะมันไม่ใช่แล้วมันมีความรู้ใหม่ขึ้นมาว่าเดี๋ยวจิตอยู่ตรงนี้แล้วก็ดับแล้วก็จิตผู้รู้เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยจิตที่มันเคยเป็นดวงเดียวต่อกันอยู่ยาวเลยนะกลายเป็นว่ามันมีความเกิดดับเกิดปรากฏขึ้นมา So there's a very important understanding that happens in this third stage, where we used to think, or we normally would think incorrectly, that we just have this one mind that goes over here and goes over there and sees this and is aware of that, right? But in this third stage, the correct understanding starts to happen, where we're able to see that the mind that is angry is one thing, and then that disappears, and then the mind that comes up and knows is a totally different thing, and then that disappears. It isn't the same mind moving around from one moment to the next. หรือบางทีก็จะเห็นว่าไม่ได้อยากเผลอเลยมันเผลอเอง And sometimes we will notice things in this third stage, like there wasn't a decision to get lost in thought or for the mind to stray, but it strayed all by itself. อย่างนี้ก็อยู่ในขั้นที่ So that's in the third stage. 3ที่ 1คือรู้สึกตัว So firstly, again, in summary, the first stage is becoming self-aware. ขั้นที่ 2คือเกิดจิตผู้รู้ทำให้แยกชีวิตออกมาเป็นสิ่งหนึ่งเป็นผู้รู้อีกสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ถูกรู้ Step แยกธาตุ 2 is separating, is the world separates out into what is observed and the observing presence. ขั้นที่ 3คือเห็นมันแสดงความจริงอีกขั้นหนึ่งคือมันเกิดดับเปลี่ยนแปลงหรือมันไม่ใช่เรา And in the third step, what happens is we start to see the true characteristics of what we're observing. For example, they just arise and they fall, and arise and fall, or that they aren't us, that there isn't a person. เราเคยได้ยิน2คำนี้ว่าเคยได้ยิน2คำนี้ไหมคือคำหนึ่งคือสมถะกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน2คำนี้เคยได้ยินกันไหม Have we ever heard the terms samatha and vipassana, or samatha meditation and vipassana meditation? Have we heard of those terms? ได้ยินกันนะ2ขั้นแรกเนี่ยอยู่ในขั้นสมถะ So the first two, if we understand these terms, then the first two levels or steps are part of the samatha
ส่วนขั้นที่สามเนี่ย ขั้นที่สามที่เห็นว่ามันเกิดดับหรือมันไม่ใช่เราเนี่ยอยู่ในขั้นวิปัสสนา And that last step where we see things as impermanent or things arising and falling or seeing them as not a self, that is in the vipassana level or category. ที่หลวง Vipassana พ่อ means แจกแจงมาเป็น3ขั้นตอนเนี่ยหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่เวลาฝึกเนี่ยมันจะได้ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น the reason why Luang Por Chah separated it is into these 3 steps is because it appears people arrive at these different steps. You go through the practice step by step on the path. จากคนไม่เคยภาวนาเลยก็ต้องฝึกรู้สึกตัวให้ได้ก่อน From somebody who hasn't practiced mindfulness or Dhamma at all, we have to first start to become self-aware. รู้สึกตัวได้แล้วก็ลองรู้ด้วยใจเป็นกลางไม่เข้าไปแทรกแซงหรือรู้ตั้งแต่มันเผลอจะได้เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมา Then once we're able to start becoming aware, then we start becoming aware in such a way where we're not interfering with what's arising and we're starting to see the mind moving out to things, and then we achieve this samadhi or this knower presence. เกิดจิตผู้รู้แล้วเหมือนสิ่งหนึ่งถูกรู้สิ่งหนึ่งผู้รู้แล้วนะก็อย่าแช่ความรู้สึกเพียงเท่านี้ให้รู้ด้วยว่ามันเกิดดับด้วย And then once we're able to achieve this step or this very positive phenomenon, let's not just stop there happily. We have to then use this quality of mind to then see the truth that things that the true characteristics of things, that they are arising and falling and changing, and that they're not a self. หรือทำความรู้สึกนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยจริงๆไม่ใช่เรานะสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยคือร่างกายเนี่ยไม่ใช่เรานะหรือว่าความโกรธไม่ใช่เรานะ So once we are able to achieve this separation and be able to see anger or see the body at a bit of a distance, then we have to work on seeing, hey, this thing that I'm seeing isn't a person. It isn't me. This body is not me. This anger is not me. แรกๆจะรู้สึกว่าจิตผู้รู้นี่เป็นเรากิเลสนี่ไม่ใช่เรา At the stage where this separates, at first we'll believe that, okay, this thing that's being observed, like the anger, isn't us, but this knower, that's me. ยังรู้สึกว่าเรารู้ We'll feel like it is me knowing. แต่ดูไปเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เผลอไอ้รู้นี่ก็ไม่ใช่ของเที่ยง But then if you keep watching, you'll see that you can only know for a short time, and then the mind strays away. And you see that you can only know, and then the mind strays away again. So you see that this knowing isn't a permanent fixture. แต่ก็ต้องฝึกให้เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาไม่ใช่ว่ามันไม่เที่ยงก็เลยไม่ฝึกไม่ใช่อย่างนั้น But we have to practice step by step and get this knower or knowing mind to arise. We can't just say, oh, okay, well, it's not a me or it's not permanent, so who cares? We can't, that doesn't เหมือนเราอยู่ฝั่งนี้นะจะข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยต้องอาศัยเรือแต่พอถึงฝั่งนู้นแล้วต้องทิ้งเรือ So the example is, if we're over here on this side of the water and we want to get to the destination, we're going to get to the other side of the water, we need a boat. We need to take the boat across the water. But once we have gotten to shore onto the other side, then we no longer require the boat. We have to get rid of the boat or abandon it. แต่พอได้ยินว่ามันต้องทิ้งเรือเลยงั้นไม่เอาเรือทั้งที่ยังอยู่ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้ So we can't just say, oh, okay, in the end, I'm not going to need the boat, right? Okay, so I just don't need the boat. Well, if you just don't need the boat, then you're still stuck on the wrong side of the shore. อันนี้แหละคือต้องฝึกให้มีความรู้สึกตัวขึ้นมาทำให้เกิดจิตผู้รู้และให้เห็นความจริงว่ามันเกิดดับเปลี่ยนแปลงและไม่ใช่เรา So we need this boat. We need to be able to become self-aware. We need to be able to achieve the knower mind and then be able to see the true characteristics that things are always changing and aren't a self. และขอบเขตที่ศึกษาก็คือกายใจนี้ ขอบเขต the
the boundaries of our practice or the scope of our practice is limited to just our own body and our own mind. พอเข้าใจไหม Do we understand at least sufficiently? อันนี้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อสรุปให้พระฟังแต่ว่าวันนี้พูดด้วยสำนวนของอาตมา So this is something that the master Longpa Promote taught other monks, but today we're getting to hear it in the paraphrased version and the understanding of Ajahn Krit. เดี๋ยวขอพักสักครู่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามสักนิดหนึ่งนะ So he's going to take a quick break, use the washroom, and then he's going to come back and answer a few questions. สัก5 นาที About 5-minute break, and then he'll have แล้วก็มีประมาณ15 นาทีตอบคำถาม เลทได้นิดหน่อยเลทได้นิดหน่อย Okay, so and then he'll just have a little bit of time to answer questions about, he said a little bit, maybe, I'm not sure, 10 or 15 minutes. Okay. Jen, while we're waiting, do you want to tell everybody about next week? We can do it now. Well, because some Happy to people might jump leave in. now. No problem. Thanks, Jess. Thanks, Jen. I hope everyone's been enjoying this wonderful talk this evening. Pretty special for all of us to be here. I know I'm thrilled and honored. So thank you all for jumping on today or tonight, wherever you are in the world, to join us. A quick note, next Sunday, October 30th, 7:30 p.m. Eastern time, 7:30, not 8, 7:30. On Sunday, we have the wonderful Susie Kaplan speaking for about 45 minutes. Susie's going to focus on mindfulness in our daily life, how to be present while living. I'm talking about how to incorporate mindfulness in your daily activities, chores, eating, household things, walking, groceries, all the things you're doing all the time, and how you can incorporate mindfulness into all your activities. Susie is wonderful with mindfulness in daily life. We're really excited to have her with us the next Sunday. So please join us. You'll get your weekly reminder email, but it's the same link that you're on tonight. So hop on next Sunday at 7:30 for a shorter evening with Susie, and we look forward to having her then. Thank you, Susie. I know you're here somewhere. I saw in the chat a few people asking if we're going to distribute the recording or anything like that. Keep watching the newsletters that we send out every month or every 2 months. And it's very likely that we'll send out a recording of this so that you can understand it better on a week where we're not having a live talk, just to keep you engaged. So make sure to look for that and read the newsletters. There might be some gifts in there. Should I stall a bit? I went to Switzerland with Ajahn Krit. He gave a talk in Switzerland about a couple of years before COVID, I guess. And it was a very large group. It was mostly a group of Thai people. So he has some international teaching experience. There were some English speakers, mostly French and Dutch speakers. It was nice to be able to travel with him and teach.
I understand that for some of you that might be newer, you might have used some terms that are unfamiliar. If you continue to join these classes, then a lot of it will become more familiar. There's some pieces to the puzzle, and you keep practicing, and you keep researching within the society and with these teachings, then you get to understand more and more. It's hard to just get it all in one shot, but you know how to get started. Okay. Any questions? ช่วง We can try to unmute, allow you to unmute, and then if you have a question, you can unmute.มีใครจะถามอะไรไหม Does anybody have any questions? คุณรอรอ I have two questions for Ajahn. The first question is, when the mind begins to see the space between thoughts, what should the mind continue to be aware of? That's the first question. The second question is, in the suttas, it talks about the stream enterer and the stream winner. What is the difference between these two status? Taya, do you want to translate or do you want my help? โอเคค่ะคำถามที่สองงงนิดนึงอันแรกนะคะพระอาจารย์คะก็คือเขาถามว่าเมื่อจิตเขาเริ่มเห็นอะไรวะล่ะมันมีช่องว่างระหว่างช่องว่างหรือว่ามีวรรคระหว่างความคิดแล้วถามว่าอะไรนะเขาควรจะรู้อะไรต่อค่ะอันนี้คำถามแรกพอเขาเห็นเหมือนช่องว่างระหว่างความคิดอะค่ะโอ้ดีนะเก่งมากเลยสติไวใช้ได้ So he says that that's really good that you're able to notice there's spaces between thoughts. แสดงว่าตอนเนี้ยจากการที่เคยรู้สึกว่าจิตมีดวงเดียวตอนนี้เขาจะรู้สึกว่าจิตเนี่ยเกิดดับเป็นขณะแล้ว So instead of feeling like the mind that there's just one mind, might be able to see now that the mind is arising and falling and arising and falling. มันเหมือนแยกระหว่างว่าเมื่อกี้เผลอคิดแล้วก็มีรู้แล้วก็จะเผลอคิดใหม่นะก็มีรู้ขั้นแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจิตที่เคยเป็นดวงเดียวเนี่ยกลายเป็นว่ามันมีดับแทรกมีดับเข้ามาแทรก So you can see that intervening between thoughts, there is knowing that there was thinking, right? So there's thinking and then knowing that there was thinking and then thinking and then the knowing there was thinking. It's separating or cutting up what used to be believing it's all me or one mind into separate moments. ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมคือทำมาได้ดีแล้วจึงเห็นอย่างนี้ก็ให้ทำเหมือนเดิม So it's good that you're able to see that. You just need to keep seeing that. เขาทำในรูปแบบเป็นประจำไหมเจ๊ลองถามเขาดู Do you practice a formal meditation practice daily? Tim? Yeah. Not much nowadays. I find that it is easier for me to maintain the awareness in daily activities. Yeah. To me, the space in between thoughts is actually it came about when during one of the sitting sessions, and that's when the mind realized that the mind doesn't go anywhere. It doesn't go out. It doesn't go away. The so-called going away of drifting of the mind is actually this space in between thoughts. แปลสิแปลหน่อย ค่ะเขาบอกว่าคือช่วงหลังๆเขาไม่ได้ทำสมถะเท่าไหร่แล้วค่ะเขาก็จะประมาณรู้สึกตัวระหว่างวันแต่เขาบอกว่าตอนที่เขารู้สึกว่ามันมีช่องว่างระหว่างความคิดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเหมือนจิตอยู่ที่ตัวใช่ไหมคะแล้ว
จิตเคลื่อนหรือเป ใช่ ล่า ใช่ ใช่ป่ะเจส แต่ทีนี้เนี่ยจิตที่มันมีความรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันก็หรือว่าจิตตั้งมั่นเห็นเกิดดับแล้วเนี่ยมันยังเสื่อมได้นะเพราะฉะนั้นต้องเติมไอ้ตัวสมถะเนี่ยเข้าไปช่วยคือให้มันมีกำลังที่จะดูให้ได้อย่างนี้ได้บ่อยๆนั่นก็คือไปทำในรูปแบบให้เป็นประจำ Okay, so what he says is that it's good practice that you're able to see that the mind is these separate moments, so that the observer is different than the thinking. You can see that this is very good, and you have to keep practicing. But what happens is you're not going to be able to see that all the time, and when the mind loses power, loses strength, you won't be able to see that. You can't see it anymore. So you do need to do a formal daily practice to build the strength of the mind, so that you can review it again and again and see the truth again and again. คือ That's what I ทำทั้งในรูปแบบเนี่ยนะต้องทำประมาณว่าทุกวันหาเวลาทำในรูปแบบทุกวันส่วน So ใน find ชีวิต some ประ time จำวัน to เนี่ยก็ทำ practice ได้อยู่ every แล้ว day. Find some time to do formal meditation practice each day to build strength and power, and then the practicing in the day, it seems you're already able to do that well successfully. ตัวที่ต้องการเติมให้เขาก็คือตัวสมถะเพื่อให้มีสองข้อแรกเพื่อให้ส่งไปถึงข้อ3ให้ได้บ่อยๆ So you're seeing some of this third level, or this third step that he was talking about. You need to keep adding more power to your first 2 steps by doing formal meditation every day. So that's what he has to add to your practice. ดีมาก Very good, very good. So I see Jeffrey, you have your hand up? So sorry. Sorry. His second question. The second he's Oh, second question. You said that the difference between the stream enter and I'm so sorry, I lost it. And Oh, I know. The stream entry and stream winner. Let me Winner? contact Tang Lawang stream enter คนที่เข้ากระแสกับคนที่การชนะกระแสกับเข้ากระแส ของ เขา พ ถาม ระโสดาบันเพิ่งเคยได้ยินคำว่าเข้ากระแส เข้ากระแสไม่ใช่ชนะ แล้ว กระ ก็ แส เรามีอีกคำหนึ่งเคยได้ยินว่าชนะคือ ไม่ชนะเนี่ย Stream ห winner มายถึงว่ากระแสโลกพาเราไปทางหนึ่งนะเราก็ต้องสวนกระแสอันนี้พูดถึงว่าเราเนี่ยอยู่กับโลกกระแสโลกมันพาไปในแนวนี้พาไปให้หลงกินหลงรักหลงโกรธหลงเกลียดเลยนะข่าวประจำวันก็พาให้เราไปเกลียดคนนู้นเกลียดคนนี้เนี่ยเราไม่หลงไปตามกระแสเราทวนกระแสไอ้ทวนกระแสเนี่ยไม่ใช่ไปต่อต้านเขาแต่ทวนมาย้อนมารู้กิเลสในใจอันนี้คือเข้ากระแสหรือ คื ว่า อ ชนะกระแส ไม่ใช่อันนี้คือย้อนกระแสทวนกระแส ทวนกระแส ทวนกระแสไม่ใช่ไปเอาชนะกระแสนะ Okay. ทวนกระแสคือย้อนมารู้สึกตัว He says that it's not winning the stream. It's entering the stream, right? But the practice is about moving against the current. The analogy is that the current of the stream, as far as the practice moving to stream entry, we have to go against the current because the normal current of things is following the defilements, getting lost in the thoughts, getting lost in our loving things and following it, getting lost in hating things and resisting it or following that. So we have to start to the going against the current, which is starting to become self-aware, and we start moving our way against the current. May I So add that this is a different stream from the first one when he was talking about the stream enter, that the stream toward the enlightenment. So this stream will flow, kind of take us the stream enter toward the enlightenment path.
But the second stream that Mr. Tim was asking is a stream of the world that usually kind of take us, toward the pleasuring senses. ก็กระแสคนละบริบทคนละความหมาย So it's a totally different context altogether. แล้วก็ไม่ใช้คำว่าชนะด้วย ทั้งสองกระแสเนี่ยไม่ใช้คำว่าชนะ neither of these contexts we use the word winning. กระแสในความหมายแรกหมายถึงว่ากระแสโลกเราก็แค่ย้อนกลับมาดูตัวไม่ใช่ไปต่อต้านกระแสโลกนั้นด้วยนะท่านเปรียบเหมือนว่าเราจอดเรืออยู่เนี่ยเราก็แค่หาหลักไว้สักอันนึงแล้วก็ผูกเชือกไว้กับหลักเอาเรือเนี่ยนะผูกเชือกไว้กับหลักไม่ใช่ไปต้านกระแสไม่ให้ไหลแต่ก็ไม่ไหลตามกระแสนี่คือวิธีปฏิบัติแบบกระแสอยู่กับกระแสโลกเข้าใจไหมเนี่ย so รายการ เข้าใจแต่ว่าไม่ใช่ที่เขาถามก็เลยโอเคเราพยายามชนะกระแสเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระแสโลกแล้วก็เอาชนะโลกอันนี้นี่กระแสอันแรก so what he's just making what you're probably referring to about winning the stream it sort of is more about that context of you have to beat the world, right? So you have to go against the current in that context, right? And then he gave an example of tying your boat to Taya, can you help me with that one? The tying your boat? It's like we don't try to beat or win over the world. But when we try to, we stay with the world, but we have like an anchor. So it's kind of almost like if you have a boat, you have an anchor. You tie the boat to the anchor, so the boat will not flow down the stream of the world. But it's not fighting against the stream. So it's not like trying to beat the stream, but be with the world. But we have the anchor to know so of the world. So in เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งถามจะอธิบายเดี๋ยวจะไปประเด็นส่วนคำว่าโสดาบันที่ว่าเข้าสู่กระแสเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งคือกระแสเนี่ยพาไปสู่พระนิพพานคือพ้นทุกข์ So entering the stream, the stream enter, the first level of enlightenment, that's entering the stream of enlightenment that will take you to the end of suffering, and so that's a different one. ส่วนชนะกระแสเนี่ยนะถ้าในแง่ของการบรรลุมรรคผลเนี่ยมันมีคำอธิบายของครูบาอาจารย์เหมือนกันเหมือนกับว่าเราพายเรือทวนกระแสแล้วก็ผ่านโขดหินที่มันเป็นช่องที่มันเชี่ยวไปจนถึงแอ่งน้ำที่มันนิ่งๆได้เนี่ยอันเนี้ยผ่านขั้นที่หนึ่งคือเอาชนะกระแสตรงนี้หมายถึงว่ามีความเพียรยังมีความเพียรข้ามกระแสเข้าไปให้ได้ So the winning อธิบายหลายอะไรคนละบริบท is a different context where we have to sort of it's sort of like we're trying to defeat the world or rise above the world, and that's the going against the current where it might be really choppy, the waves might be choppy, or there's rocks and things, and you have to keep rowing that boat until you can get to where it's the lake is peaceful, or the end of the river where it's peaceful again. You have to get through all the difficulties of the world and get to the other side. So they're two different things. อันนี้ท่านอธิบายในแง่ของความเพียรแล้วก็บอกว่าจะมีแก่งอยู่4แก่ง to beat the world in a sense you have to have enough effort แล้วท่านหมายถึงว่ามีแก่งอยู่4แก่งที่ต้องพายย้อนไปให้ได้ and so there are some teachings about 4 different obstacles or types of water in the stream in order to get to the peaceful lake or what have you. แต่ไม่ใช่ความหมายในแง่ของว่าโสดาแปลว่ากระแสนี้คือกระแสพระนิพพานมัน But it's a completely different context than the stream enter, which is the stream that takes you to enlightenment. Once entering that stream, it's the stream to full enlightenment.
อ้าว มีเพื่อน I was ถามเรื่องปฏิบัติของเขา อ่ะ อ๋อมีเห็นมีคนยก มียกมือสอง ที่ ท่านค่ะ Jeffrey ที่ and Mark ที่มีปัญหาในเรื่องปฏิบัติของตัวที่ฝึก ขอเชิญ โอเคขอบคุณครับ Jeffrey Yeah. So when I practice, I often have this impression that it seems like the knowing mind depends on my breathing, and like when my breath is tense or shallow, it's like there's no knowing mind. It's just the thinking mind, and it feels like the thinking mind can't observe, or it can't know. And so it's like it depends on somehow the breathing in order for the knowing mind, in order for there to be some kind of knowing. Yeah, I'm wondering if there's any if that's a mistake, or yeah. so just to clarify you feel like there has to be breathing to be knowing or It's not paying yeah, it's attention to the breath? it feels like if there's it feels like the mind on its own, it can't really know or watch anything, and I have this feeling that it has to be through the breath that I can sort of get out of the thinking mind, and then in order for there to be some kind of knowing or awareness. เขารู้สึกว่าเหมือนการรู้เหมือนเชื่อมกับลมหายใจของเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะรู้อะไรเลยถ้าไม่ได้ดูลมเหมือนต้องอยู่กับลมกว่าจะเห็นอย่างอื่น รู้ได้เป็นอาศัยอารมณ์เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น He says you can use the breath just as the starting point each time สิ่งที่เราต้องการรู้มากกว่านั้นก็คือว่าตอนที่มันเผลอไป but what you really want to see is the mind that went astray and doesn't know the breath ลองสังเกตดูนะเวลาเรารู้ลมเนี่ยไม่ใช่รู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้รู้นานๆหรอกมันรู้ลมแล้วได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เผลอ Do you notice that when you pay attention to the breath that you're not able to do it for a long time and you're not able to do it continuously that the mind strays พอเผลอไปเนี่ยนะพอเรารู้ว่าเผลอตอนรู้เนี่ยให้รู้ด้วยใจเป็นกลางอย่าไปแก้ไขเพราะตอนรู้น่ะมันหยุดเผลอแล้ว so once you're able to realize that the mind is strayed right from the breath then just know that as it is and don't try to fix or change anything at that point because the knowing has already happened จิตที่อยู่กับลมหายใจนะอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เผลอออกไปมันคือดับจากลมหายใจแล้วก็ไปเกิดที่อื่นคือความเผลอ so the mind is เนี่ยนะจิตที่เผลอก็ดับแล้วกลายเป็นจิตที่รู้ปัจจุบันกลายเป็นจิตที่รู้ไปแล้ว so the mind that is the mind that is the mind's knowing the breath and then the mind strays and gets lost in the thought when that happens what happened was the mind that was with the breath has disappeared and the mind that's with thinking has appeared right? I mean อย่าไปดึงจิตที่เผลอกลับมา don't pull the mind that was busy thinking back to the breath เพราะทำไม่ได้ because you can't do it anyway that's impossible เพราะจิตที่เผลอเนี่ยดับไปแล้วเราจะแก้ไขอดีตไม่ได้ because the mind that went to think has already when you become aware that it went to think that mind that went to think has already passed away it's already gone และถ้าพยายามทำ so that's a past thing you can't pull it back it's already gone ถ้าพยายามทำโดยการดึงจิตกลับมาเนี่ยนะไอ้ตอนที่ทำตอนเนี้ยมันจะเครียดแล้วก็อยู่กับลมหายใจก็จริงแต่มันจะแน่นมึนๆทื่อ the mind when you're pulling the mind back to the breath then it's not really the same mind what happens instead is it's a mind that becomes really tight
and tense and dull and stressed. เราแค่รู้ว่ามีความเผลอเกิดขึ้นรู้แล้วก็มาดูลมหายใจต่อเท่านั้นเอง So when the mind strays, we just recognize that the mind strayed, and then we continue breathing. It's just like that. ถ้าเผลอใหม่ก็รู้อีกแล้วก็ดูลมหายใจต่อไม่ต้องไปแก้ไข If you get lost, then know again that you got lost, and there's nothing you need to change, fix, or pull back. ของเขาเป็นอย่างนี้นะคือให้เขาฝึกอย่างเงี้ยแล้วจะดีขึ้น Please, he says, just keep practicing that way, and it'll get better. Okay. Mark, you have a question? ต่อไป Hi, thank you. What would be your advice for someone who knows quite well that they are not thoughts, knows quite well they're not the body, and can be in a very nice state, can even have really powerful experiences, but then falls into darkness, goes from very high to very low in terms of consciousness, but not depression necessarily, but darkness and consciousness. And but there's always the Can I understanding. translate to that point just so I get it Yeah. all? Can I translate to that? All right, thank you. So เขาบอกว่าทำยังไงดีเขาสามารถที่จะรู้ว่ากายไม่ใช่เขาแล้วก็ความคิดไม่ใช่เขาแล้วก็บางครั้งก็มีมีสิ่งแปลกปลอมแปลกๆหรือว่าดีๆเกิดขึ้นในสมาธิตอนทำสมาธิแต่เขารู้สึกว่าแต่ใจบางครั้งเหมือนมืดมากเหมือนตัววิญญาณมันมืดมากบางครั้งก็ดูดีแต่บางครั้งมันจะมืดมากๆคือว่าเศร้าสลดไปเลยไหมก็ไม่เชิงแต่มันมืด Okay. วิธีคือ Did you want to okay, can you answer to just that first part first? Sure. รู้ทันสภาวะทั้งดีและไม่ดีเนี่ยดูเฉย So ๆไม่เข้าไปแก้ไข whether the mind is good or bad, of high quality or low quality, right? Just know it as it is and don't fix anything. แล้วคิดนำก่อนนิดนึง And ว่า just use a little bit of thought, a little discerning. คิดนำก่อนนิดนึงว่าทั้งดีและไม่ดีเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ That whether the mind is good or whether the mind is bad in any period, it isn't something that is under my power to control. ไม่เป็นไปตามอยากไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราอยากให้มันดีนานๆมันก็ไม่นานตามใจอยากให้ไม่ดีเนี่ยหายไปเร็วๆมันก็ไม่หายไปเร็วตามใจอยาก The mind isn't something that follows our desires. Right? We want it to be good. When it's good, we want it to be good for a really, really long time, and it just can't. It won't. Right? When the mind is not good or dark, and we want it to not be dark, it doesn't listen to that either. It's not something that's under anyone's control. แต่อันนี้แค่คิดนำนะยังไม่ใช่เป้าหมาย So just start by, that's not the final goal, but just start by using your thought to remember this and discern this. ที่ว่าให้คิดนำก็คือว่าแค่คิดแค่ครั้งแรกๆครั้งต่อไปไม่ต้องคิด So use thought in the beginning when it's good or when it's bad to remind you of that it's not under control, and as he mentioned, and after a while you won't have to think those things anymore. You'll just see that to be the truth. ตัวที่ต้องการจริงๆคือเข้าใจเป็นความเข้าใจแล้วมันไม่มีคำพูดในใจหรอก So what you want, what we're after, is a true understanding or a deep understanding of this truth. And when we really understand it, there's no words in that appear. แต่พอจะอธิบายให้คนอื่นก็ฟังมันเลยต้องมาเป็นคำพูดเท่านั้นเอง
We just need word. When we understand something, there are no words. It's just understood. But we just need words to explain it to other people. แต่ที่ให้พูดในใจไปก่อนเนี่ยนะเพื่อให้ชี้นำจิตตัวเองเนี่ยให้มองในมุมนี้บ้าง He just wants you to start using thinking so that you start approaching your understanding from the correct angle. คือไม่เป็นไปตามอยากเราบังคับไม่ได้ให้มองในมุมนี้ Keep observing that things can't be the way that you want them to be. You can't control them. You can't control what state it is. ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะทั้งดีและไม่ดีอยู่นอกเหนือการควบคุมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน All states, good ones, bad ones, high quality ones, low quality ones, just follow their own causes for being there and passing. They're not something that that's not in anybody's power to control. แต่เราก็ต้องดูมันนะไม่ใช่ว่าควบคุมไม่ได้เลยไม่สนใจมันไม่ใช่ก็ทำกรรมฐานนี่แหละแล้วเห็นมันแล้วก็ดูด้วยความเข้าใจโดยไม่เข้าไปแทรกแซง But you still have to see these phenomena. You can't just think about them. But like he mentioned to think about it, but when you think about it, you still have to see them directly. You have to see when it feels bad or when it feels good. You have to be able to see that, not just think, can't control any of these things. You have to be able to follow up those thoughts with actual evidence and seeing it happen. And feeling it happen? อะไรนะ Yes. You have to be able to feel what's there, not just be stuck in the thinking. Okay. Surrender, I think you're saying too, in a sense. เขาถามว่าต้องยอมจำนนต้องยอมแพ้ความรู้สึกไม่ดีไหมไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้ยอมแพ้รู้มันอยู่นี่แหละเหมือนมีสุนัขมามีหมามาเนี่ยนะก็ดูมันเนี่ย Just see it as it is. You don't surrender. You see it as it is. It's like a dog coming up and you just see the dog's there. แต่ถ้าไม่สู้คือวิ่งหนีหมามันก็ไล่งับเรานะ If you don't fight ถ้าไม่สู้แล้วก็วิ่ง ถ้าไม่สู้หมาวิ่งหนีหมาวิ่งไล่เรา Yeah, so but if you don't fight the dog, right, and you run away from the dog's going to run after you and bite you. แต่ถ้าเรายืนอยู่เนี่ยนะหมามันก็มองเรานะ But if we just stand there, the dog will stare. อันนี้หมาเมืองไทยนะหมาเมืองนอกไม่รู้ Actually, he's just saying the characteristics of dogs in Thailand. He's not sure what dogs elsewhere, what their behavior is. They bark a lot. ก็เห่าเยอะอยู่ แต่กิเลสมันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยแค่รู้แค่ดูเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้ So the defilements of mind that come up, we just see them. We just know that they're there, and they can't manipulate the mind or take over. คือเรียกว่าดูด้วยใจเป็นกลาง So just see them with a mind that is impartial to them. ตอนที่เราคิดจะสู้นะมันจะมีเราขึ้นมาก่อนแล้วจึงจะไปสู้ If we feel like we want to fight against whatever phenomenon has arisen, then there's going to have to be an us, a me, that comes up first, a feeling of a me, and then we fight. แล้วก็พยายามทำเราเนี่ยให้มันใหญ่เพื่อไปข่มไอ้สิ่งนั้น And we make that feeling of a me big and puff it up so that it's big and strong so it can fight or have a chance. หารู้ไหมว่ายิ่งสร้างใหญ่ยิ่งทุกข์มาก But know that the bigger we make ourselves, the more suffering there will be. แล้วพอดูจริงๆเนี่ยนะมันเป็นความเข้าใจผิดจริงๆไม่มีไอ้สิ่งที่เราสร้างนี่หรอกเป็นเราไปมันเป็นความโง่ที่เราไปสร้างขึ้นมาเอง มันจริงๆไม่มีเรา The truth is that this is just a delusion or an illusion, this self that we puff up
when we're in the face of things or face of feelings or whatever it might be, or about to fight, right? That the truth is there isn't a self. This feeling of a self is just a complete misunderstanding in our ignorance. ความเข้าใจจะเกิดขึ้นมาจากเราฝึกไอ้2ขั้นแรกเนี่ยคือรู้สึกตัวและทำให้เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมา More understanding will arise out of doing those first 2 levels that he mentioned. Practice being aware, self-aware, and then have this stable observer arise or knower พอจิต mind. ผู้รู้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยนะที่เกิดมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแล้วก็ดูอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วมันก็แสดงความจริงว่าไอ้พวกเนี้ยไร้สาระ Once we have this knower mind, then whatever it is that arises, whether it's good or bad or terrible or wonderful, is just something that is seen or known. It's not substantial. และไอ้ตัวผู้รู้เนี่ยก็ยังรักษาเอาไว้ให้เป็นผู้รู้อยู่ตลอดเวลาไม่ได้มันก็เกิดดับก็เกิดความเข้าใจว่าไอ้รู้เนี่ยก็ไม่ใช่เรา Even this knower mind is something that can't be controlled or kept or held either. It is something that changes, that arises and falls, gets lost, changes all the time as well. So even that knower isn't a self or us either. สรุปสำหรับเขาคือรู้สภาวะด้วยใจเป็นกลางอย่าไปรบกวน So just for you, Mark, just know whatever phenomenon is there with an impartial mind. Don't go in to interfere with it or fight with it. Thank you. น่าจะหมดเวลาแล้วเจส ต้องฉันข้าวแล้วใช่ไหมครับ He apologizes, but yeah, the bell rang for him to be offered food almost a half an hour ago already. So he only gets offered food once a day, I think. คือพูดเล่นๆว่าถ้าไม่ไปฉันข้าวก็จะไม่มีข้าวฉันในวันนี้ So if he doesn't go to get his food offerings, then he's not able as a monk to go and get his own food. So this is his one and only chance for the day. So we'll let him have that chance and go back to his meal. And can we all raise our hands in a wire namaste and appreciation? So go. นะไปทบทวน3ข้อนี้นะไปทบทวนแล้วฝึก3ข้อนี้นะ So go and review these 3 items, these 3 steps that he was teaching today, okay? And he'll be back to teach us again in a few months. ให้ทุกคนเจริญในการฝึกจนบรรลุสู่เป้าหมายถึง Enlightenment. So keep practicing along the path to enlightenment and let that be your goal. โอเคแค่นี้นะ ขอบคุณมากครับนมัสการครับ Namaste. นมัสการค่ะ Okay, thank you so much, everyone. We all heard from Jen already about what's next week. Hope you enjoyed. Sorry to keep you so long, but it's an honor to be able to be here with such an enlightened individual, and a pleasure for me to be able to seek them out for you and translate for you. So bye for now. See everybody next week.